weather, mga madi, mga pare. Ginsampulan kami ni Elias tak kay adi, gulpe. Snappy. Kay asya daw it viral nga pamatay moves sa mga babaye. Ay, agi! Bang! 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 Ay, agi! Naglaksi kami mintras masirak. Bisan la 2 ka oras nag-iiyawas. Sanglit ngatanan nga nasuporta, damo na salamat. Kumuha kami hin lagay han ligid han sapa ngan amon ini ginlidong. Diri la masayon, kay imo pa ini pagtatapik-tapikon. Tapos itim sip-on, imo pagpipinaunlok-unlokon. Psst, bawal tumamod, bangin mahulog. Kanina la gapakasya kuno it ira rayon. Kay mintras ginhihiram-hiram, nagawas it ira ka animal ngan kalurong. Ay, agi! Nag-shooting an squid ball, an porman sige it bagulbol, kun eksakto daw it mga sukol, samtang nakabantay, hiya daw iton naabat hiton guol. Ginugol-an ngani pagkinita, eh. Porman. Ako na lang lugod, ako, ginugol-an man ako, eh. Kay bisan ano pa man, padayon la gihapon kami with together. Kumaharam la kami na masusugad. An squid ball marasa gad. Basta ini nga butang sure ball, tanggal itim luwad. Ay, agi! Maupay nga preparasyon para maupay it kagawsan. Snappy move. Ngan diri pwede paspasan. Diri la harumamay it pangandaman. Para maging quality video iton kagagawsan. Everybody together palakpakan. Kay basta may katitirok, pirmamente may gintatagayan. Sanglit ayaw la pagmaan, kay bisan laguti na content, mabug-at itim bug-os na kalawasan. Panalagsaon man la matirok ngan magin happy. Sagdi!